Ekalesia e pei ona masani ai i aso lulu taitasi. Ia, talofa lava i lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Malo, malo atu foi i le i le tou toaaga e omai pea, omai pea. Ae o le a faagasolo le tatou talanoaga. O lea ta te i ai pea i le Koviti-19, ia, ma lau Afioga po ua i ai foi ni poloaiga ua i ai ni nai teuteuga, aua foi le silafia e le mamalu o le atunuu. Ia, leai lava ni mea fou e tutumau foi le tatou poloaiga. Tou vaavaai mai i le pepa lea ou te uua, o le briefing lea lea ou te ou te umi pea i aso uma ma ou matau ai le tulaga o le agai i luga o le faamai i le lalolagi. 40,000 lea na mamai le aso ananafi e tau mai i le taimi o le 10 taeao o le taeao nei. Tagata Amerika, 40,000. Initia e 53,000. 20,000 Falani, 21,000 ia Peretania tele, Italia 10,000, 16,000 Lusia. O le matua tetele o nei fuainumera. E ui o lea ua tele ina agai i lalo ia tagata maliliu. Lalolagi atoa lea ua tusa ua 41 miliona le aofai o tagata ua gasegase, a o Amerika lava latou e tusa ma le 8 miliona 500,000, 7 miliona 600,000 Initia, 5 miliona Brazil. Pēlā o atunuu tetele ia. Leia ua matua maoae lava tagata mamai. E le aofaiga o tagata ua maliliu e miliona 127,000. I le vaavaai atu la i le i fuainumera nei, o lea e le o agai i lalo. O lona uiga, e le mafai lava ona tatou faapea ane ua uma. E le faapea o le a tatou faatamala ai. O faaiuga foi ia e fai atu nei, o faaiuga o lo o fai, ae ua lafo atu le tiute i o tatou tagata ia e foufou e omai, ina ia matua tausisia aiaiga o le puipuiga o Samoa. Lona uiga la e le faapea o talatala le malosi o le tatou mataituina. Tele avanoa e mafai ai ona toe taofi ia latou e omai. Pe o a foi koe valaau atu i le vaalele, koe foi lelei lava koe tuu i o i Amerika. E le o aveesea ai le malosi lena i le tatou Malo. Koe taofia uma ai lava le aumai o latou nei. O lona uiga, o lo o i ai le tiute ia i latou ia matua tausisia ai aiaiga ia e tuuina atu e tatou fomai. E le o se tala lelei mo latou, a o se tala suamalie tele mo tatou. O lona uiga o lea mea, o lo o i ai ia i latou le tiute ina ia faatino uma tapenaga e tatau ona faatino, ina ia iloa lelei ai e taunuu mai ma le manuia le faigamalaga ma faamoemoega uma. O le faasilasilaga lena e taua tele, ia lea foi ua tatou faalogologo i faalavelave ia ua tutupu mai. E pau lava le mea o le O le tatalo atu foi i aiga uma o i inei o lo o fesootai pea ma fanau i Niu Sila, latou ua faamanuiaina i galuega lenei, fesootai pea ma aua le tuua le tuualalo. Ave le tuualalo afai e toe fia foi mai i Samoa ma vaai lelei mata o le fanau, o lea e tapuai atu, o le mea sili ona taua faaeteete le feoai i taimi nei, aemaise lava taimi nei ua lalata atu i fiafiaga o le Kerisimasi. Ia, o nai upu pupuu na, e tele lava le faatauaina o lapataiga mo tatou uma. Amata i ai se avanoa foi lea pe a ono toe silasila ai le Kapeneta ina ia faalautele mai le 14 aso le 21 po o 30 aso, aemaise lava i faigamalaga ia mai fafo i Amerika ma Australia. Sa agai atu i ai sau upu i aso ua tuanai. Ia, ae manatu atonu o lea lava e talafeagai le taofiofi ai pea i le pauga lea i le 2 vaiaso. Faafetai lau Afioga. O le vaiaso na tea nei lau Afioga lea sa e saunoa ai foi i le saunoaga autu i le tatalaina lea o le faatauaina o le taatiaga mai o guidelines, ia po o taiala foi ia o tatou gataifale i le vaiaso na se i mavae atu nei, i le taua foi o lea faamoemoe. O taiala na mo le puipuiga o tatou gataifale, po o le zone lea, tatou EEZ zone, o tatou gataifale lea o Samoa. E a foi, tatou te saoloto ai lava tatou, tatou te fagotaina. O le tulaga masani lava la i atunuu uma o le tai 200 maila, 200 kilomita o le 200 maila i tua atu o le aau. I totonu la o le zone lea, e saoloto ai lava tatou vaa fagota, tatou te fagota ai. Ae a tilotilo mai la i taiala lea lua, o le taiala o le Samoa Ocean Strategy le 2020 2030, lona uiga 10 tausaga ia la a taoto ai taiala nei. O taiala na matua tele le galuega sa faatino e le tatou Matagaluega o le Siosiomaga, ona o le puipuiga lava lea o le tatou gataifale ina ia maua pea e Samoa le avanoa tatou te seleseleina ai ia figota ma i'a uma o le sami o lo o i totonu o le zone lea po o le sami lea e ta'u o le tatou ogasami, tatou te fagogota saoloto ai. Ae tele lava la mau faafitauli ia e tupu mai ai ona o i inei lava ia i le Pasefika atoa. A tau loa la le Pasefika, ia ua aofia ai ma atunuu tetele lava ia e li'oli'oa le sami. E aofia ai foi ma Lusia, aofia ai ma Iapani, Saina, Ausetalia, Niu Sila, Singapore, o Malaysia, Amerika i le itu i Sasae, o Kanata, Aferika, i Amerika i Saute. O tatou uma la lea, o lea e totonu o le Pasefika. A o le tatou lava la ogasami, lea ou te talanoa atu ai, o i O lea e tatou te faalagolago i ai i le tele o taumafa ma tupe maua a tagata o le tatou atunuu o lo o latou seleseleina ia figota ma i'a o lo o mafai ona maua mai totonu o ogasami nei, ae e tele naunau ma luitau ia o lo o feagai ma tatou. Lea la na mafua ai ona tapena le taiala malolosi nei, taumafai faatino uma i le 5 tausaga lea o lo o lumanai nei. O le mea muamua, o le ogasami lea o tatou o se tamai ogasami pito laitiiti lava lea o le o tatou lenei itulagi o le Pasefika. O le tele o si a tatou ogasami, na o le 120,000 ia kilomita faatafafa. Tuu atu la ia Toga i le itu i Saute, e 700,000 kilomita faatafafa. Tatou 120,000, Toga e 700,000. O le matua tele o lenei ogasami e le aukoga. Ia, o Tokelau e le itu i matu sisifo, e 318,000 kilomita faatafafa lea la i lalo o le vaaiga a Niu Sila. Ia, a tuu atu la i le itu atu lea i sisifo, le i ai Uea ma Futuna, e 300,000 foi si a latou, le tele o si a latou foi ogasami. Ogasami e taau ogasami e faatagaina e fagota ai lava latou saoloto. A o Amerika Samoa, e 390,000. E piko i le itiiti la si a tatou mea nei. Ae piko i tetele ia ogasami a le vaega lenei. A o le mea la pito sili ona faaletonu lea i ai, e le i fuaina. O lea la e o le malosi lena e tatau ona faatino i le 5 tausaga nei, ia fua uma a tatou ogasami. Tatou iloa lelei ai lea po o fea le mea e napa mai si a tatou ogasami e oo i ai a tatou vaafagota. Na amata ona fua le tatou ogasami ma Amerika Samoa i le tausaga e o le tau tomanatu nei po o le 2005, 2004 i le 2005. Ia, ae talanoa la tatou, e le talanoa ma Amerika Samoa, e talanoa ma Amerika. Ona oo mai loa lea o tama tetele Amerika pei tau faafefe tatou. Aua o le fua lava ia o le tuaoi e kosi lava i le afa. Lea fai mai pe lona uiga afai e 40 maila le vamamao o tatou ma Tutuila, na o le 20 maila la e kosi ai le tatou tuaoi ma Tutuila. E le ausia se 200 maila. O le uiga la lea e kilipi mai tatou e Tutuila. Na o le 20 maila le. O le taimi lava la e ova atu ai le tatou vaa ma faafalepuipui e le au leoleo Amerika, vaa leoleo. E le iloa po o ogasami a tatou lea, a o lea ua sese na faafalepuipui le tatou vaa. Tele lava finauga sa fai i aso tuanai. Ina ua tatou talatalanoa la ma Amerika, papalagi ia na aumai e Amerika, e le afaina la le va lea o tatou ma Tutuila. Ae i ai la si faaletonu, ua tau gugu teisi le toau i le va la lea ma Swains Island foi lele le i lalo o Amerika, le motu lea i le itu i Matu, e le toatele ai ni tagata. E i ai. A o Tulafono la faava o Malo, e oo loa i nai tamai motu faapea, e tilotilo la i le aofai o tagata la e i ai, e le toatele la ni tagata. Ae talu ai la i le va o tatou ma Swains Islands, o le motu, tamai motu o Tutuila, toa laitiiti lava tagata. E le tuua la i le afa le tatou tuaoi. E tuutuu lava lalata i ai o i le latou matafaga. Po o le 90, o le 90, le 95, a faapea e 100 maila. Lona uiga la, e latalata la i le 90, le 95. Ona tele ai loa lea o si a tatou mea e maua mai ai, pe ova atu i le 6,000 maila faatafafa. O i ina la na malepe ai na malepe ai ma le tatou feiloaiga matagofie soalaupule ma le au Palagi mai Amerika. Ua oo mai i le maualuga foi lele, e afa foi e le agai lea i Maku, Maku Sasae. Ae fai atu tatou, leai, tatou te alu lava i le mea lea a oo loa ina laitiiti le ia tagata e nofo ai, ona fua loa la e le fua tutusa la i le va e afa. Ae tutu atu i o i matafaga o le nuu aua e toa laitiiti. Na taofi mai lea i ina. Ia, na tatou fai atu loa, tatou te oo lava i o i le faamasinoga o le lalolagi. E aua ne i mai se se fai ma tou alonofo, o tou uso ia e a foi e tou tuaoi. Ae la e matou te iloa, e taga uma e le aupapae ia i'a e maua ai. Na ona faasee mai o tatou. O tou uso ia matou te galulue, e leai na mea o le matua pepelo nei e oo loa i mea tau tupe. Pau lava lea o le mea. E le uso ai. Ae lava ia, tama lea o Iuka. 3 tausaga o feoai mai Iesu. Ae oo loa i mea tau tupe, pepelo loa ma Iuka. O le tulaga la lena, lea taoto ai nei. Ua ala ona ou taua le mea lea, masalo e le o toe umi ona toe talanoa loa lea o tatou. Ae le mafai lava ona see ese tatou. Tusa pe faaata mai a latou pamu atomika, e leai, e tu lava tatou i le mea e tatou ai leaga o Tulafono ia ua i ai iuga ua uma ona fai faava o Malo, ma o lea foi e tatou te engage ina mo mea o faiai pito e maai i le lalolagi i mea tau law of the sea. Tulafono faapitoa i le mea tau sami. O le tulaga la lena o le tele ia o galuega ia ua faataoto i le taiala nei mo le 5 tausaga lea o lumanai. Manatua la o le isi mataupu pito sili ona faigata o le tulaga lea ua mafanafana ai le sami. Aua o le mafanafana o le ea talu ai le faaletonu lea ua i ai ia le lalolagi i fesuiaiga o le tau ua mafanafana. Ua mafanafana ai foi ma le sami latou. Ma o lea la ua maua mai satelite, i ata o satelite. O le tele lava o le ogasami lea i le itu i sisifo, le va lea o Papua New Guinea agai atu i Iapani ua mafanafana. A o sami pito loloto malulu, lea la e i ai tatou ogasami. Lona uiga ua see mai le i'a i inei i ogasami nei o le Pasefika aofia ai ma tatou. O lona uiga, o isi manuia ia sa le i iloaina. Ia lea foi la ua matua faamaai ai ia le tatou tilotilo i le tulaga mo le manuia au i luma o le tatou atunuu. I luga atu la o taiala nei, i totonu lava o le tatou atunuu. E tatau lava ona tatou vaai totoa i le puipuiga foi o le tatou ogasami mai i le faaleagaina i mea nei o tota, aemaise mo mea o plastics, leaga e aafia ai ia le ecosystem, aafia ai le ola o meaola, ma aafia ai le tele o a foi o le faaleagaina o le tatou gataifale. Tele lava i'a ua maua atu ua pepe, ona ua latou aia mea ia. E taua ai foi i le tatou atunuu ona mataituina polokalame nei mai le siosiomaga mo le puipuia o logasami. E le gata la i lea, ae e i ai lava le au gaoi foi lea o vaa e omai i totonu o le tatou ogasami ma fagogota faaletulafono ai. I le tatou laumua la o mea taui'a o le Pasefika i Solomona, o lo o i ai le vaega faapitoa na o le latou lava galuega le mataitu o tatou ogasami uma o atu motu uma ia i totonu o le lio saofaiga Malo o le Pasefika e fesootai ai ma satelite. Latou te mataituina uma ai lava vaa ia e feoai. E latou te vaavaai totoa mai foi i le tele o vaa e fagogota i totonu o le tatou ogasami. E ono felogonai loa lea o latou ma le gata o Ausetalia, Amerika, Niu Sila, o lo o i ai ia le malosi foi lele e leoina ai ia tatou ogasami e faatatau mo le pueina o vaa nei. Le ala foi la lena lea e i ai le tatou feagaiga lea e fai ma Amerika i latou vaa ia e feoai mo le leoina o le sami, leo atu ai ma tatou ogasami mai vaa o lo o latou faagotaina faasolituaoi ia o tatou ogasami. E fai lava si lautele o le polokalame. A o le mafuaaga la lena, leaga sa tatou folafolaina i le tausaga talu ai i le fonotele sa faia i New York ia polokalame ia a tatou mo le puipuiga o le tatou foi ogasami. Ia e le gata i lena, o lea foi o lo o i ai a tatou Tulafono mo le puipuiga o le aloalo. Tua la o le aloalo, e tele ai figota eseese, fugafuga, ua tau le maua le gau, leai se safole, ua leai se neti. O neti, o le neti. E pau lea o le mea sa maua ai sea e le matou i tua atu i Lepa ma Aleipata. Ia ua le toe i ai ni neti. O mea na sa matou maua ai sea. E i ai la le faaeteetega i le soona fagotaina o fugafuga ma figota faapena, taatia pea nai a tatou figota mo tatou ma tatou fanau. Ae i ai lava le manatu faapito, e fai e isi i totonu o nuu le mea lea o le o fagota faasolitulafono ia mea nei o fugafuga. Ia ona aumai lea faanana e ave i fafo, lea la na taofi ai i e le tatou official tiute ia container. Ma o lea foi la ua taoto ai ia taiala mo le vaaia le gata i le uafu, ae faapena foi ma o i vaalele e mataitu ai ia tagata e ave faagaoi ia tatou figota i fafo. Tuu pea tatou figota ina ia maua pea taumafa mo tatou lava fanau nei ma le lumanai. Ia, o le tali atu lena i lau mataupu na e talanoa mai ai. Faafetai lau Afioga, o lea ua manino mai foi i le folasaga a lau Afioga le tulaga lea o le tatou EEZ, aua o se tasi lena o mataupu ou te manatua na tau afea foi i fonotaga foi o Ofisa o Faiga Faiva lea sa fai mai i inei, o le taumafai lea ina ia sue se avanoa e expand ai pe faalautele i tua le tatou EEZ. Ia, a o lea ua manino lelei le tulaga pei ona e Ia, saunoa i ai. Manatua la, o le Pasefika atoa i le Vasa Pasefika. E i ai la ia ogasami tetele i tua atu o tuaoi nei o atunuu tuaoi ua uma ona faatulafonoina faava-o-Malo le 200 maila. A o tua atu la mo Malo so o se Malo. O le tele la o Malo tele o le lalolagi i totonu o le Pasefika. Ia, a o i'a foi latou, e le faafitauli lena. O i'a e eva. E lavea i le mea lea, e lavea i le mea lea, eva atu i i, eva atu i o. E lea foi la tasi la lena vaega tele e tatau ona galulue i ai tatou ia iloa tonu lava ia i'a ia e fai ma latou amio leaga le mea o le faauouo atu i i'a o lea ogasami ma o atu ai lava ma o atu ai o lea i le tuimatu. E i nei taeao, ae o taeao ua leai. E le vaega lena e le aoga, e le afaina la pe a tapue. Ua a tatou le tapuea, a, ia, e sue atu ua, ua foi ua, ua faafaiai e le au toga ma le au fiki. E i ai la le atu, a le atu o le matua i'a eva. Ia, e i ai foi la isi i'a e le, e le pea e feoai solo, leaga e tutumau lava i inei. O le malie le isi e nofo tumau i se mea tasi. O le isi i'a tele mo mea o tafolā. E manatua foi la o tafolā, e tasi se tafolā na ona manava o le tafolā, na ona faamaga o le gutu o le tafolā, alu atoa uma i ia le aui'a. E manatua e mo mea o i'a siga i tua i nuu. E ia so e alo ia maua meaai a le nuu i le masina atoa. A le o le i'a sina, ua ae le pinalo, lo le igaga, tele o i'a. Ia le isi o le mo mea o tama'i ia logo lava tama'i poge, e a'e foi lele e sau pei se e galugalu le sau. Ia na loko ma lau taʻegamu, taotao i maa sisi i luga. Tele ai le i'a lena. Leaga mo se faataitaiga, i la ia loko ai a Polima, Manono, ia Mulifanua. Ao la e na fai oki, a ua tele le mo mea o filo. E aga ola la o kai sioki. E olo la ave foi koga. Ia ma le matou fesoasoani lea i le aso o le tiga e lau o filo. Taatia i i. Ae fai mai le failauga o foi tai, tuu ane la fialoa le filoa le vaega le la. E sau e tali mai loa lea o le aiga. Ia o le faaaloalo, o le faaaloalo. Ae outou silasila mai, o le a taatia i le itu lea o tou filo, o le a faaaoga le aiga nei. Ae o le a teu atu outou i le 300 matou filo, ia sau latou filo. E la i ai le upu ou te le i sau e aumai ni lo. Ae toe ave ni lo. Ia o a mea a faaaoga i ai lo, le tele o le lo. Ia soga o le ae o le lo. A o le igaga la, a sau le igaga, e sau lava le igaga, sue le vaitafe alu atu e alu atu lava e alu i uta. A o le i'a e sau mai le sami. E o le mea la sa fai e le matou nuu, e oo ma mea o salu. Si tamai afu lava e tusa atu i gapa i. E na loto atu lau pakete i lalo ae ma salu mai le afu i lalo. Ia na tumu ai lau pakete i mo mea o igaga. Ua leai se ga mea, ia ma le isi taimi ua le sau le mea na e sau le paluia. A faki mai lenei la le galu. ua matua uliuli pakoi i mo mea o poge ma tamaʻi aloga e faapea le tetele. Ia mea na na aumai na aumai afifi faafaiai. Ia na tofu lea o le tagata ma lana afi paluia, a ua le toe maua mea na e aso nei. Fai mai isi manatu ua tau leai ni paluia ma ni mea faapena, ua ai uma e mea nei o tafola, ua tele tele tafola. O lea e feoai i le sami loloto. Ae o le faamatalaga lena faatatau i le tatou taiala lea ua taoto mo le 10 tausaga lea e agai atu i le 2030. Faafetai lau Afioga. O lea ua matau atu ua faasee tuagalu nisi o sui faatutu mai nisi o itumalo mo le faiga palota foi lea i lalo lava o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O lea e foliga mai e mafai lava ona faatino e pei ona taatia ai foi fuafuaga a le HRPP. E i ai ia nisi o matou faipule ua manatu latou ina ia maua le manumalo, o toe faamaui latou o latou suafa. Ia ona o le matou feiloaiga foi sa fai, ae e momoli lau faamalo ia i latou, e le uma le faiaso o le Atua. Uma atu foi lenei faiga palota, ia fai le isi faiga palota e mulimuli mai, e le faapea o le faaiuga lenei o mea. A o lea e tele pea le avanoa i le agai atu i le lumanai. Ia e aoga foi le si vaitau lenei e te matamata ai ma e mataitu mai tua le faagasologa o faiga vaega, ia ma le ituaiga faigamalo o lo o faafoe ai. O le vaiaso lenei o lo o faagasolo ai le resitalaga foi lea lau Afioga o sui faatu o faiga palota. Pe o le fesili muamua lau Afioga, e i ai nisi o sui o le HRPP ua faailoa atu o tauva faasui foi lea tutoatasi, independent. Ia, a o le isi foi fesili o lo o tau fesiligia foi, a po o a foi ni faafitauli o feagai ai ma sui. Faafetai. E le toatele ni a matou sui o la e o faatutoatasi. E faatoa latou lava filifiliga. O lea la e faatoa omai ina ua uma le faiga palota pe a manuia le faamoemoe. E le o se mea fou lea i le matou vaega. E i ai foi mafuaaga e o toatasi ai isi. Ia, a o le tulaga foi lena i lou foi tulai mai, sa ou tutoatasi foi au i lau faiga palota muamua by-election. Ia, ou toe alu foi faatutoatasi i le 6 masina na sosoo ai. Ona o au foi talitonuga i lena taimi, ae na ou toe malo mai loa i le palota lautele. Ia na ou sau sao lava lea, ou alu sao loa lesitala loa lou igoa i totonu o le HRPP. Ia lea la ou te tumau ai lava tau mai i le taimi lenei, i le tulaga o le talitonuga ma mauai. O se ituaiga faigamalo lea e faavae i faiga vaega. E talatalanoa ai faalauaitele ma auau faatasi i ni faiga faavae e manuia ai le atunuu lautele. E manatua la sa ou i totonu o le Malo, sa ou faigaluega i totonu o le Malo as a public servant. Ia ma o mea tonu lava ia lea sa ou galue ai foi o le tulaga i mo mea o le faufauina o fautuaga mo le atinae o Samoa. Ia ma aumai ai foi i Kapeneta i na taimi. Tusa la e na ona fesuiai lava o tulaga, a o lea lava ou te galue ai i le mea sa ou galue ai i totonu o le Malo. Ia ma tautua foi i alii Palemia sa i ai i lena taimi, le Afioga ia Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua, le Afioga ia Tupua Tamasese Lealofi le Fa, ia ma le Afioga foi ia Tupua Tamasese Efi. Ia, ona ou sau loa lea i totonu foi e avea ma sui usufono, ou toe galue foi mo Vaai, ia faapea foi ma Tofilau. O se tulaga la lea i mo mea o Malo e pulea faavaega faaupufai, pau lea o le auala e faigofie ai ona faataoto mo mea o tonu fai e fanau mai le aoga e le gata o le 5 tausaga, a o le 10, 15, 20 tausaga e talaka. E faigofie ona faatino i le toatele o sui e eseese itumalo e omai ai, e ono eseese foi talitonuga, ae ua auaufau faatasi ona o le taunuuga o ni fuafuaga ua faatino e lelei, aemaise foi ua faamaonia le lelei. Taimi ia sa matou tulai mai ai a le matou taimi faigata tele, e taimi faigofie. O le tulaga i fesili lona lua faafitauli, e tele lava nai faafitauli. O lea foi sa aumai fesili i le isi foi faatalanoaga, ina ona o aiaiga foi Tulafono, nisi o Tulafono ua leva. Ia, mai le faatinoga foi lele pei eseese lava foi faauigaina e Faauluuluga foi o Matagaluega o lo o gafa ma le faatinoga o faiga palota. Manatua foi aemaise lava mea nei o lipoti. Ia, o isi foi pulega sa i aso tuanai pei e talitonuina tele le upu. A e sau avatu lau upu leai o au e leai se moliaga. Ia, ona teka lea o le box foi lele. Ia, ae sa le tapa ni faamaoniga. Ia, ua tulai mai foi la le pulega foi i lenei taimi ua tapa faamaoniga. Ona o le tulaga foi lele, e manatua o tele lava o Tulafono la e i ai le assumption, la e i ai le talitonuga e amiotonu uma lava tagata. Sau la le fesili, sau le tali. Ia, a o le taimi la lenei, pei ua tapa faamaoniga. E lipoti mai leoleo. O nai mea la na ua pei ua avea nei ma ma pei ua faafaigata ai te isi ai. E le o sui uma. I le vaai la tusa e tolu lava vaega taua tele lea ua fai ma fili isi o sui. E le gata la ina fai ma fili isi sui, a ua pisi atu ai ma au, ua agai mai ia te au, se se o la e i ai le vaega e oo i ai. Lipoti a leoleo, lipoti a femalagaaiga ma lipoti a monotaga, sau la i le pulenuu. Ia, a lipoti la leoleo, ia ua, ia, e, o le iloa pe $10 ea foi le tau a leoleo latou, ua le, ua le, ua i ai ni mea maua fua. Ua totogi foi le $10 a leoleo latou i le tapenaga o le lipoti. Ia, aemaise lava la aumai nei lau lipoti. Ia, e i ai foi si au faaletonu tausaga e 1972, lea na maua ai lau double park. Na o teenager le taimi na. Na fa le tausaga teenager ai tagata. O le 13. O le 13. 13 agai i luga. Ia se taimi e si vai mea ngā po o mea agai. O sa wai le i le fai e ngā o le lima e a minute ngā. Ngā ku ai lau vaavale. A ua alu i totonu o le falepipi e fai lau faatau. Sau i fafo. E ka moe aku lava le isi e kū aku i o le tamaia o le ka moe aku lava i i. Fakali, ua e sala. E leai lava ma se tilotilo mai o le ponaua i ou maka. Ah. Na ona sau lava kusi loa ma lou igoa kusi tilotilo. Oi lou igoa. Sailele, sailele ai, Malielegaoi i fea? Kau atu i ai. Pei lava e tau tutuli si tama. Ah. E kau atu i ai le pa faatoa ou loa mulimuli kusi ai si umu. Ia, kusi ma le numera o lau taavale. E le i umi lava ae valaau mai le... Ua fai lou faamasinoga. Ae ou alu atu, o le sala o le o faamaonia lana solitulafono, traffic, double park po o saosao $40, $40. E $40 lou totogi i le lua vaiaso i le taimi lena pea ua e tafiola ai. Ua uma, e le ai au ma si au fanau. E a faapea la, pei lava o lau pepelo. A lea la ua ou mafaufau po o le a la se mea o le a o le a ou kami ai. A o toe tilotilo lelei atu, faapea o lea la ua maua le mea. O lea e sese le tusiga o lou nuu e le leoleo. E le faapea na ou tau sese i ai, tau sao lava le matou nuu. E fai mai loa le faamasino ia te au, e se mea ke ua ke i, o le a? Sese le igoa lea sau i i. O le a le igoa? A o lea sailele Malielegaoi i Siumu, a o au sau mai le pa. Tusa le numera, tusa le numera. Ae eseese la nuu ia. Tu ae loa le leoleo ma oke kekeʻe, kekeʻe le foi, oke kekeʻe foi kekeʻe le leoleo. Ona, e atagia ai i le makape o le leoleo. O vai atu i lau tama, masalo ana faapea e le o luma le faamasinoga, ua tulilima au e le leoleo. Ia la faamatala mai, fesili mai loa le o le faamasinoga. Ah, sa tu la lau taavale i luma o le fale o Pipi. I. Sa tu faapefea? Sa tu faasandwich. A ou vaai atu la i le faamasinoga, ua tei. Se i faamatala mai. Fai atu le mea muamua, fai mai le moliaga o au, ua tutu ia lau taavale ma ona pau e tolu i luga o le fogaeleele. Ua faigata ai le feoaiga o taavale. O au la, ua ou te i i aua e le tolu pau o lau taavale, e fa. Ae pei e foliga mai e i ai se Tulafono ou te le o iloa, e taga lava ona feoai taavale ae sa ona papai pau i lalo o le eleele. E a tutu lea o le faamasino, oi nofo nofo faamasino, ove atu tau aka lau tama pea pei lava ua ou laki i i. Koe fai mai loa ma le Ia lea la ua faamaonia sa tu faasandwich lau taavale. A ua le malamalama i le upu tu faasandwich. E se faamatala mai, o le tu faasandwich o lau taavale, e tu le isi taavale i i, tu le isi taavale i i, ae sandwich atu loa lau taavale i totonu i i. Fai mai loa lea o le faamasino, ina talu ai ua e tu faasandwich, ua e sala i le $2. Ia faafetai tele lava. Ia ou sau loa totogi lau $2. Ua le 48. A ua $2 le... A na ou vaiaso na sosoo ai na ou fetaui ai i le isi loia o faamatala i ai. Fai atu, te iloa le faamasinoga lea. Ea, e $600 na totogi ai e le isi alii i lana loia. Ae ou mafaufau atu, a na ou alu nei e totogi se loia, a, E alu ai lau 600. Ae na o le $2 lau sala. Ae fai mai le loia, o le eseesega lena o mea. Ea, ae na e alu e totogi se loia e moi lava e $600 ae te le sala. O peso mea nei o loia. E fai lava la sina sina umi o lou iloa o mea nei o loia, o tagata le matua faaletonu. E leai la nisi o Vaega Faaupufai ua aafia i lalo o mea na e tolu lea sa e. O le tulaga lena i le faafitauli la lea. Tifa mai lea. Se faamolemole pe mafai lava ona e telefoni atu i le Ofisa o Leoleo. Pe mafai lava ona soloia le mea lea. Ia, o lau la na, o lau la lena foi fofo, o lea ua sulu mai ia te au, a ou faamatala atu i ai lau foi sala, a. Mea o le a la le mea? Afai e le mafai ona ou soloia lau sala, a o au o le Palemia, e faapefea la ona ou soloia lau sala? Ia, tasi la lena faafitauli. O le isi la faafitauli tele, o mea nei o lipoti o monotaga. O le faigata o mea nei o monotaga, tele lava ina le malamalama ai ia le toatele o tagata, ona e i ai le faiga masani faalenuu e fai i le tulaga foi lele o mea nei o monotaga. A e matai loa, e faapea la o le nuu e tolu ia pitonuu, tolu pitonuu, o le A, E, I, A. E tolu la pitonuu, ae tolu i le nuu lea o Safai, oi o, leai, faaigoa ia faaigoa ia ia Talie, a. O le nuu la lea o Talie, e tolu ona foiala, a. A, E, I. A e matai la i le foiala po o le pitonuu lea o I, ae e manao e aloaia lou matai i le nuu atoa, e tasi lava lou auala i totonu o le nuu pe a potopoto le nuu. A, manatua la o lou afoiala o lou o le nuu mavae. A, o E o le nuu mavae, o A o le nuu mavae, pito nuu mavae. Fai lava tou Tulafono. Ae a fono loa ia A E I o le nuu tele, e tasi lava lou auala e te sau ai i le nuu tele. A, e te sau o oe o le matai o le foiala. A, e manatua la e tofu aiga ma o latou sao. A, e te sau la i lalo o le sao, e te auala mai ai i le nuu tele. E leai lava la se mea e te alo ai. A, afai la e alu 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 ua faatea oe e lou foiala o I, e le mafai ona e saofai i totonu o le fono o le nuu tele. A, tasi lava lou auala e te sau ai i le nuu tele, ona o oe o le matai i le foiala. A, e, o a foi la au mea e te saofaga a le nuu tele e fai, aua e mafai e lua ituaiga monotaga e te faia. O monotaga a le tou lava pitonuu, a, mo mea o mataupu faale-pitonuu. Ae e, ae oo loa i le tai tetele, e, aemaise lava la mo mea nei o faaulufalega, a, faaulufalega o se falesa. Ae manatua la, e fai loa se faaulufalega o se falesa, e aafia uma lava le nuu atoa i luga o le tulaga foi lele, po o ai lava le ekalesia, o ai le faafeagaiga, o le faafeagaiga a le nuu atoa, a, i ona tapaau ma ona faleupolu. O le tulaga la, E le mafai ona nofonofo se a foi se foiaga. E fai mea uma i le faalufalega. Lea la ua faatasi lau tautua i le nuu, o le tautua ma le tautua faale-Ekalesia. E fai lava si lavelave o le mea lea. O oe la lea e, afai la ia saofaga, a, e tasi foi la lou auala e te sau ai i saofaga ia le nuu tele, e te sau i lou foiala, a, po o ai le sao o le tou aiga, o i ina e te sau ai, a. Ia na aumai loa la ea e matua lau lava i luma po o se laulautasi, po o le a le saofaga, e matua tau lava i luma, a, ia, o matai ia o le nuu lea, o pitonuu lea o Lealatele, laulau mai loa, a, laulau mai loa, e sau foi la i le tulaga o le sao ma ana matai tautua, o le sao ma ana matai tautua. Tasi la lena mea o lea e gugu ai le toau, a, e masani ona le malamalama tagata. O mea nei o a foi o monotaga, e amata mai i i lou foiala. E le mafai la ona e sau e fai mai, e le mafai ona ou alu i o ua taofi au e lou foiala. E leai, na o le tasi lava le mea e te auala mai ai. E te auala mai i le sao o lo outou aiga i le foiala, ona e agai ai lea i le nuu tele. Po o le a lava le mea po o se faaipoipoga, po o se po o ni malo a le Malo, malo a le nuu, faiga, po o se faiga koneseti alu atu. E fai le fafaga tele a le nuu. Ia po o le faaipoipoga foi lele o se paolo o le teine o le nuu, a, ae sii atu ai se paolo tele, e le mafai ona nofonofo le nuu. Fai le laulautasi, a, e saofaga uma i ai ia foiala uma o le nuu. Ae tasi lava le auala, e auala atu i le foiala i totonu o le nuu tele. A, e oo foi la i mea ia o po o le taliga malo po o le a lava, fai saofaga malo o le o savali atu po o le Kapeneta e malaga atu i se asiasiga, a, ae tali e le nuu, ia po o faaulufalega foi o se auala, o se faleaoga, ia po o se falesa. Aua e faaulufale loa le falesa e aafia uma le, ia le nuu atoa. Ia, o i la e fai ai saofaga, ae tele lava le, e oo foi la i mea o fonotaga, a, fonotaga a nuu, e tatau ona fai ma e auai i fonotaga. A oo loa la ina faaupu, faaupu i le atoatoa, e le faapea e avea sau se saofaga e tasi, te i lava ua e tu atu ma lau saofaga e tasi, ona faapea lea ua fai lau monotaga. Leai, o le monotaga mo le tausaga atoa. A mafai lava la e faa-20, faa-30 ona fai saofaga ia, e le o, e faaauau le mea e le faapea, a, e le faapea foi la ua oo i se Kerisimasi e alu atu ma sau meaalofa. E le o se, o lau lava meaalofa, e le o se monotaga le mea lena. A, meaalofa i le tulaga foi lele o le Kerisimasi. O le lipoti lena a le monotaga a le Pulenuu. A, a o le isi la lipoti, o le lipoti o femalagaaiga. Ia tasi la lena mea e pei la e tau le afaina tele ia tagata o le Malo, a, i se faauluuluga. Aua e ala ona malaga le faauluuluga o feau faale-Malo, o ona tiute faale-Malo, faapena foi le Minisita, faapena foi sui usufono ia e i ai i le taimi lenei. Lea e tulai le foe, e ala ona malaga i le tele o malaga i fafo, o malaga faale-Malo, o le mea o semina e totogi e le Taupulega, totogi e le Malo Aufaatasi, malaga i Peretania, malaga i Aferika, malaga i Ausetalia. E le afaina la le tulaga lena, aua o la e i ai faaiuga a le Kapeneta e back up ai. Ae e fai la si faigata mo sui foi ia mai tua. A, sui la ia mai tua, ia o sui la ia mai tua, ia o le tulaga masani. Masani ona tupu ia i latou ia. Ia o mea foi ia o faalavelave o aiga e malaga ai i fafo. Ia o la foi e fai le tautua, a, e tautua i o latou aiga. O le Tulaga la lena, o lea e fai ai si faafaigata ma sulufai mai ia te au. A, ia tasi lava lau tali, ioe faamatala lelei ai i tai i le, a, i tai i le, i le, ia Matthew, ia Faimaloa. O Faimaloa foi o le isi matai. Ia le taumate foi o le fai ana monotaga, a, e malamalama ai foi i mea ia aemaise o le malaga i fafo i mea nei o le o tiute faamatai o le matai Samoa. Ia manatua e i le tele o mea ia o ai nei o tatou aiga, tupu loa faalavelave i aiga i fafo e manao i le matai o le aiga e alu atu e tu i le tootoo. A, mea lea nei o le tatou aiga foi i fafo e tupu loa le faalavelave tumutumu atu Samoa tapatapa loa i se matai o le aiga. O le ala lena e taua tele ai le mea lea na suia ai e tatou ia tatou taimi tutusa i le zone e tasi. O le Aso Gafua i inei, o le Aso Gafua i Niu Sila e faigofie ona o atu tatou tagata i fafo, po o Ausetalia po o Niu Sila, ia faatino loa tiute faamatai. Tasi la lena mea. O le mea la o le ofisa la lea o faiga palota, a, i le faauigaina o le Tulafono, ia latou manatua o tiute ia e faatino e matai o aiga i le latou foi tautua. A, ia se'i vagana ai la le isi ituaiga matai galue ai fafo nofonofo ai i fafo e alu tausaga atoa o la e nofonofo ai, a, ae toe sau toe fia alu i le palota. Ia matai la sa nofonofo ai i fafo, a, ua atoa le 3 tausaga o i fafo, a lea la faatoa oso mai e fia alu i le palota. A, ia lea la e pue ai i i aso ia aua o le agaga atoa ia o le Tulafono, ia lava sou taimi e te nofo ai i Samoa nei ma fai lau tautua i lou aiga ma e malamalama ai foi i mea o lo o moomia e lou nuu. O ituaiga matai la na o le nonofo i inei ae le o i nuu, e pue i i i le monotaga. A, i le monotaga. Lea la e pue ai la le matai, o lea e nofonofo i Apia, ae le alu i tua e leai se monotaga o faia. A, lea la e pue ai i totonu i i i le mataupu la lea, pe na o le tasi lava se mea e alu atu e fai, e le o se monotaga le mea lena. A, ma e alu atu e fai, e tasi lava lona auala e fai ai, o le alu atu i le sao o le aiga ma le latou foiala e faatino ai. A, o le tulaga la lena foi lele pei ou te tau matau, o nai faafitauli na o lea e tutupu mai, ona o le isi tagata, na o le tafavale tafavale lava, ae e poto tele e pepelo. A, ia ona alu atu loa la ea fai sina excuse foi lea na alu atu ma saga povi masima se tasi, ona te i lava lea ua tau ai o le monotaga. A o le monotaga o le mea e tausaga atoa o fai. A, e tausaga atoa o fai. Ia ma e auai i nisi o fonotaga a le nuu. A o lou matua le auai lava. A, aemaise o mea pe alu le tausaga, o la e alu lava le faatinoga lea o lou tiute. A o lea faatoa e oso atu nei ananafi ina ua latalata mai i le faiga palota. Ia faatoa faatino lau monotaga, nai mataupu la na o lea e fai ma laga mai e sui usufono. Lau Afioga, o lea ou te malamalama i faiga faavae foi ia a le Kapeneta i tulaga ia o tauofoga po o tender. Ae pei o le fesili lau Afioga, o le tulaga lea i le fausiaina lea o le falepuipui vaiaata. Aua o lea o lo o faapea mai sa i ai se faaiuga a le Komiti o Tauofoga ina ia tatau ona tauofo, a o lea pei ua faaaoga lava ia pau. Leai, o le manatu lena i ni fale foi e mo le lumanai. A o le tulaga lava ia o le fale la e faatino nei, lea na fai ai le iuga a le Kapeneta. E o se mea lelei, sefe ai tupe, le avage o tufuga ia e i totonu o le falepuipui. Ia ma latou foi e lelei le kamuta e o ane e fai. Pau lava la le mea, o le alu atu o se isi e vaai o la e mulimulitui i aiaiga faafaufale e faatino ai. E manatua la e fai loa le iuga a le Kapeneta, E manatua le iuga o le o le komiti o tauofoga, o le komiti o le Kapeneta. E le faalogo la le Kapeneta i le avo na o le lua fai ai e Minisita ae faalogo i le mea e fai atu le Kapeneta e fai. Ma o le iuga foi o le Kapeneta e le o se faaiuga e faapaole ona fai. E ala ona faatino mea ia, ona o lea e maua mo mea o lea e maua mai advice. La e lelei ia tagata ia e i totonu o le falepuipui. Pau lava la le mea, o le tusi o ata, ia mai ai se isi o lo toe vaai o lo o mulimuli i le tulaga o faufale, o le faiga o fale, ma ia avea le mea lea o le fausia o fale o se vaega o le polokalame foi lele e toe fuataina, e aoao ai e isi tama fanau ia le soifuaga faafama e toto ai le kapisi, fai ai le lafu puaa, fai ai le lafu moa, ma iloa ai fau le fale, ma fau foi meafale. O se vaega o le latou soifua toe fuataina. O le tulaga la lena e manatua e fai loa le iuga a le Kapeneta. Ma o le iuga foi a le Kapeneta e le soona faia, e fai i luga o fautuaga faainisinia ma faakamuta, mai foi ma fautuaga a loia. O le mea foi la lena e fai fuafua foi mai la i ai faaiuga a le komiti o le komiti o tauofoga. Aua e fai faatino foi le latou galuega, ona aumai foi lea o le fautualalo i luga i le Kapeneta. O le Kapeneta e alu atu ai le faaiuga faaiu. Ia faaiu mai la ta polokalame lau Afioga i le tulaga lea, o le a sau matau i le tulaga lea na resitala ai le Afioga foi ia Fiame o ia o le sui tutoatasi, ia o la e faalauiloa lava lona lagolagoina o le Vaega Faaupufai a le FAST. Pei lea e foliga mai o le lagolago le isi vaega ae resitala faatutoatasi. O le a sau matau i ai lau Afioga? E te tali atu i le afioga foi la Iesu, e le mafai ona e auauna i ni Atua se lua. Na o le tasi lava le Atua e te auauna i ai, e le lua. A o lau tali foi lena na fai ia Laauli. Na o le tasi lava le Atua e te auauna i ai, o lou tofiga faa-Minisita. Ae le o le tu o le isi vae i, tu le isi vae i o, ona uma ifo lea ua lua ou vae e tutū uma i le mea sese. Ia o lau tali atu lena. Ia, faafetai lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Ia, o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame i lenei vaega o le.